Gagauziyanın en küçük küüyündä Kırbaalıda millet köşesi dolayı istoriya sevgisinnän kuruldu. Büün burayı var nicä gelsin herbir insan hem vakıdını milli özelliklerinnän geçirsin. Millet köşesindä korunêrlar gagauzların evelki adetleri. Bu erin hodulluu gagauz fırını, angısı dedelerimizin sobacılık adetlerinä görä düzüldü, nışannêêr küüyün bibliotekacısı Konstantin Gaydarcı. Bu уже в современном стиле, nicä demää, ama суть одна, razmerlär hep o, yani sobalı evdä. Bizdä şindi vardı insannar, kimdä ani yapardılar evdä, fırına koyardılar. Yani zerä hepsindä yok fırın. İlerdän vardı hepsindä. A şindi fırın vardı bir-iki. Onnarda da yıkıldı fırınnar. Da biz уже yaptık bu fırını, ani bütün küü ne isteyin, gelin dä burada koyun fırına da olunca evellä olardı. Ateştä olêr imeklär taa tatlı, o tütüncüklän, onun için bu hem islää iş. Proekt taa 2019-cu yılda gerçeklendi, ama koronavirus pandemiyası araya girdii sebebindän milli köşesini aktiv kullanmaa sade bir-iki yıl geeri başladılar. Büün bu er diil sade gözelletsin küüyün merkezini, ama adetleri korumak simvolu gibi olêr. Bu fırında küüyün büük yortularına kurban imeklerini, kıırma hem başka milli imeklär pişirilerlär, nışannadı Konstantin Gaydarcı. Fırın bizdä yapêrlar kurban. Te, yani, neste, 6 мая, neste, deyiz, отмечать deyiz, neste, храм села. Hem dä burada fırına koyêrlar pomana kim yapêr, kim düün, день рождения mı, ne iş, buraya geler, kuzuyu mu koyacan sän, o kurbanını mı koyacan, ne iş koyun, ne yani var nicä soba içindä yapmaa, nicä evel. Fırından kaarä burada yapıldılar masalar da, angıları örtü altında yaamurlu havada korunêrlar. Onnarın yardımınnan yaamurlu havada yaşayannar burada kendilerini taa raat duyêrlar. Topladın insannarı, te burada hepsi, te bu stollar üstündä biz kıyêrız suannı mı, kartofisini mi, lokmasını mı, hepsini yapêrız, koyêrız fırına. Kırbaalının milli köşesi büün küüyün istoriyasını hem yaşayannarın ev sıcaklıını birleştirer, vereräk kolaylık genç evlatlara saymaa hem ilerletmää milli zenginnikleri. Alöna Terzi, Sergey Georgiev, Mariya Kazaku, GRT Haberlär.